King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Iyabe tala pu king kekatang panalangin ding makatuki para king kapasalamatan da ri Lorenzo and Antonina Gozum, Francis and Elena Gozum, Christopher and Milka Gozum, Eugene and Claire Balagtas, Tess Galura, Father Rusty Cuevas, Tony and Liling Garcia, Tweetam Choice and Obet Mendoza, Con and Chessie Garcia, Paul Gerson Garcia, Sophie Charlies Mendoza, Eileen and Rolly Wahe, B. Cueva Judy, Syke and Net Judy, Mel and Abane Pablo, Edrin and Ruchi Judy, Feliberto Judy, Dick Sebastian, Jeremy Sebastian, January and George Ricarente, James and Joe April Umandal, Bobet Cruz, Rivera family, Salonga family, Juan Francis Yoseco, Sumbilio and Chipe family, Kurt Clarence Gozum, Maria Cortez, Rosel Domingo, Danilo Giao, George and Pat Torres, Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Pineda Capati family, Attorney Filmer Abrahano, Andrew Maninang, Jose Rivera, Josie Inco, Julie Jose, Jeric Abesamis, Manuel Epifania, Michael, Liza and Marvin Liangco, Michelle Tamondong, Juanito, Jaime, Jolly, John John, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Melay and Mau David, Melody Mendoza, Victor and Bensi David, Annie King, Manlapas family, Feli Hiyamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joanne Fusuku, Bong and Katrina Lagman, Hercules and Jesusa Santiago, Oliver and Grace Lumanug, Marietta Mendoza, Arnel Coronel, Tony and Christy Sanchez, Bong and Zon Bautista, Arthur, Rona and Chof Gosum, Rolly and Betty Flores, Sunny and Grace Gasa, JM and Marisa Gasa, Jeramin Gasa, Irene Kembao, Bonitalin and Philip Francisco, Leslie Ann and Baron de Leon, Eliza and Olipio Cadiz, Darling and Dennis Palma, Abigail and Kent, Remedios Babauta, Aurelia and Felipe Babauta, Rudy Kembao, Ramon Kembao, Chomen and Miraflor Navarro, Jaime and Pines Gozum, Boy and Aning Tungul, Aurea Nicdao, Lucia Gozum, Judy Simeon, Ador and Glenda Valencia, Henry and Mirna Reyes, Remedios Mendoza, Santiago and Seni Roque, Linda Sanchez, George and Ruth Simeon, Florencia Dimalanta, June and Marian Dimalanta, Janmer and Leah Dimalanta, Marshall Simeon Jr., Felix and Ellie Dizon, Felix and Jocelyn Simeon, Barangay San Nicolas Betis Council, Joan Evangelista, Roland and Rita Romero, Rico and Lita Manaloto, Juanito Flores, Jaime and Mer Gozum, Pablo and Anita Serrano, Tony and Christy Sanchez, Hermilo and Tess Ocampo, Deng Evangelista, Melania Evangelista, Volet Evangelista, Baby David, Emmy Evangelista, Justin, Joyce and Jillian Ventura, John Michael, Kath and Amara Navarro, Lito and Edel Pintor, Amard and Annalyn Lumanug, Anthony and Aina Gosum, Jerome Serrano, Valer and Tech Gaza, Dan and Letty Macabulos, Romeo and Tita Lumanug, Santos and Lina Lumanug, Edson and Eloisa Lumanug, Fel and Rusing Bautista, Arnel and Marisol Giao, Ben and Son Giao, Helen Tantenco, Edson and Faye Tungul, Joy Kalilung, Jimmy and Lou David, Hil and Janet Evangelista, Purificacion Gosum, Go Pass Travel and Tours, St. James, Narding and Fel Macaspac, Michael and Socorro Valencia, Zon Vitug, Hil and Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Corazon and Suzette Fernando, Conrado and Virginia Bisda, Luis and Son Bisda, Pacol and Leonor Ignacio, Gertrudes Mariano, Henry Torres, Chito Between and family, Lilia Perez and family, Vine and Oscar Seta Sate, Lynn Itsuka and family, Natividad Alonso and family, Ira Joan Between, Iris Jomai Enso Sagmit, Dimalanta family, Between family, Santillana family, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Dayala, Rosa Gintu, Manyo family, Ricky David and family, Nino Jomar Chipe, Winnie and Hector Gamboa, Emily and Bong Sikat, Eddie and Wilma Castro, Amelia Castro, Susing and Meli Soriano and family, Johnny and Juanita Manyalak and family, Narding and Tersing Bautista and family, Glenmar and Evelyn Mendoza, JC, JP and Junior Mendoza, Aurora Domingo, Alicia Gilas, Ronilo and Jennifer Bisda, Eli and Daria Inco, Sining Taruk, Maria Teresa Kembao. Para king birthday da ri Ethan Joseph Di Giacomo, Julita David, Kennard King, Gio Clarence Vitug, Justine Ventura, Kyla Marie Santos, Aldwin Santos, Jacob Yanis Santos, CJ Tubig, Eleanor de la Cruz, Elizabeth Miranda, Eleanor Camacho. Para king special intentions da ri Estela Marie Ocampo, Patricia Gonzalez, Rom Day, Ariel and Lolet Malyari, Arlene Kayanan, Flora Palmon, Cyril Nash Palmon, Arcel and Sangri Lagilas, Lynn Kembao, Rolando and Catherine Sebastian, Arthur and Rona Gosum, Domingo Gosum, Randy and Glenda Vitug, Jefrecito Inco, Rowena Caminan, Ana Marie Norma, Joshua Sam Parbo, Josefina Inco, Christy and Matthew Kembao, John Michael and Marisa Kembao, Maribel Viray, Lilian and Ferdy Chopaco, Anthony Babauta, John Luciano and Kenny Joy Gasa, Martin Marasigan, Cariza Marie and Ronilo Bista, Rafi and Concepcion Bisda, Ashley Chia, Marvin Sharon, Princess Serrano, Alona Parico, Lay Ocampo, AC Soriano, Trisha Ann David, Nicole and Kyle Ocampo, Rico David, Christine Joy Carlos, Edgar Parbo, Al Vitug, Nelson and Titus Parbo, Prenser Rochi Layug, Zon Bautista, Francel Torno, Niña Bautista, Gerald Bautista, Christine Buan, Pedro and Consolacion Angeles, Maria Grace Mendoza, Eman and Junessa Pineda, Edwin Aguilar, Tony Rozon, Alan and Nenet Lapira, Arlene Tayag, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Stephanie Maria Buen, Mia Gazela Cortez, James San Antonio, Doc J. Rose Bautista, Doc Ronel Sapitana, Rosel and Erica Sapitana, Regala family, Johnson Paul and John Patrick Ignacio, Charmaine Bisda, Micaela Therese Castro, Rica Anadon, Aldwin and Alrens Viray, John Alfred Kayanan, Manalo David family, Mother of Good Counsel Seminary Fathers, Francis Michael, Zion Justine, James Carlo. Para king kapaldanan da ri Itang Gaza, Brian Ocampo, Olin Marsh, Eduardo Palmon, Teresita and Francisco Biao, Karen Avera, Arsenia Hinco, Roland and Baby Castillo, Epifania Liangco, Juanito David Jr., Tarsila Magtoto, Pinas Mendoza, Remio Candelaria Jr., Adelfa Serrano, Orlando Culala, Joseph Gozum, George Inco, Teresa Arroyo, Francel Santiago, Noah Gabriel Morales, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Leonida Sharon, Venedita Amante, Kit Villa, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Ramon Soriano, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Marco Ezekiel, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Suniga, Lito Pintor, Mary Ann Muchun, Ethan Kobe Santillana, Lolita Tantenco, Roberto Alonso, Ronaldo Alonso, Leonelo Venceslay, Orit Hofstein, Mary Claire Mendoza, Dominador Lapira, Priscilla Aguilar, Edna Santiago, Maxima Vitug, Emily Ochoa, Milene Velasquez, Mylene Velasquez, Alfonso Nuki, Joseph Gozum, Lorna Manalo David, Gilbert Kembao, Francis and Gerlene Kembao, para karing kaladua da ri Bonifacio, Elio, Gregoria, Melvin, Jose, Maria Consolacion, Santiago, Remio, Estelita, Maria, Lolita, Lynette, Kerubin, Reina, Francisco, Fernando, Leticia, Ernesto, Minyang, Munyong, Binim, Son, Lourdes, Nathaniel, Randy, Ignacio, Carlos, Pedro, Consolacion, Felix, Abelardo, Isidro, Carazon, Catherine, Castina, Roberto, Fernando, Josefa, Rosario, Pedro, Medalia, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Manuel, Senti, Policarpio, Maria, Nino, Carolina, Onofre, Justina, Narciso, Iluminada, Maxima, Zoilo, Corazon, Arsenio, Maria, Benedicto, Miguel, Pasensya, Corazon, Jerry, Humbilina, Among Popong, Pido, John King, Jesse, Nuring, Ronnie, Cora, Dolores, Senson, Marshall, Felisa, Cesar, Alvina, Camilla, Angel Aubrey, Romer, Dolores, Hermogenes Senior, Avelina, Jesus Senior, Corazon, Pierre Ann, Dolores, Romer Senior, Daniel, Rufo, Maria Veronica, Eduardo, Francisca, Marcelia, Emerenciana, Juana, Guadafredo, Ising, Estelita, Ezequiel, Antonio Senior, Eddie, Benedict, Edelina, Miguel, Damasa, Crescenciana, Luciano, Francisca, Juliet, Edwin, Arnel, Avelino, Lourdes, Jesus, Rosie, Elpidia, Teresita, Ardalion, Priscila, Zenaida, Cristina, Elisa, Agapito, Rosalina, Eleuterio, Ben, Meng, Segundina, Jose, Isidro, Filomena, Angel, Ronald, Alfonso, Celerino, Narding, Zenny, Dennis, Pasensia, Gaudencio, Florencia, Salvador, Jeronimo, Pat, Paterno, Vicente, Antonio, Rosario, Rufing, Olga, Kitong, Irene, Apusinto, Seferino, Estelita, Violi, Ramon, Remedios, Fidel, Marta, Carmelito, Wendy, Nicolas Senior, Iluminada, Gleseria, Presi, Corazon, Marvin, Teresita, Bernabe, Pasita, Corazon, Romeo, Jose, Santiago, Milagros, Juliet, Antolin Senior, George Senior, Mogens Frank, Rolando, Ligaya, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Ertrudes, Celedonio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Leonida, Among Jess, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Pasensya, Faustino, Teodora, Rafael, Jesus, Abel Senior and Junior, Rosita, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Herman, Marcela, Demetrio Senior and Junior, Carlos, Esteban, Michael, Nicolas, Corazon, Kenneth, Tony, Filemon, Alejandro, Irene, Amalia, Leonora, Martin, Agustin, Bong, Noel, Daniel, Melania, Estelita, Felix, Visitacion, Policarpio, Alejandra, Carmelino, Emedina, Alejandro, Gregorio, Elena, Rosalina, Severina, Clemente, Rebecca, Sabina, Francisca, Percival, Doktor Mariano Santiago, Magdalena, Joaquina, Domingo, Elena, Carmen, Isabel, Henedina, Marcelino, at ring maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, masaya tamu pung makatipun anting metung a familia, ban munye kapasalamatan at kapurian king Dios, patuloy na katamung ingatan at bebendisyunan kayabe da ring kekatamung familia. Kaya king makuid a katahimikan, tahimik tayu pu saguling pasalamatan ing Dios king alang angga nang lugud para kekatamu ngan. Yagkas ta pu miyagnanagnan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampo santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian king Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios, a Ginu mi, a ginawa king sabla, ing korona na ning kekang pamaglalang ya ing Anak mung i Jesucristo, tau a mibait king metung a babai, dapot alang pigmulan, migdusa para kekami, dapot mabibie manggaman kapilan. Ing lilipas nang tula mikoronan sana king pangwakas a tula ning pamanyubling mebie kagum na, uling ya ing Ginu manggaman king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Felipe, minta ya king siudad ning Samaria, at penaral ne ing Kristo karing tau karin. Ding taung misasanmetung lang tinanggap matula king penaral na. Uli ning dimdam da keya, at ila mismu, ikit da la ring mala a depatan na. Ating mangarok a espiritung linwal, kukulisak karing dakal a inalipan da, at dakal lang tutu ring lumpu at pile a kinayap. Inya, mika maragul a pamagsaya ketang siudad a ita. Abalitan da ring apostol karin Jerusalem, king ding tau Samaria, tinggap da ing amanu ning Dios. Inya, tinubud da la karela di Pedro ampon i Juan. Inyang miras la karin deting adua, penalangin da la ring talasalpantaya, ban malyari reng tanggapan ing Espiritu Santo. Uling e ya pa tinipa ing Espiritu Santo kaninuman karela. Makagyung mebinyag la mu king lagyu nang Ginung Jesus. Kaybat na nita, timpak da la ri Pedro at Juan ding gamat da karela, at ila ngan tinggap de ing Espiritu Santo. Ing amanu ning Ginu. Kulisak yang matula king Dios ning meto yatu. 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 Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikayung sablang melalang. Dalit kayu king ikaligaya ning keyang lagyu. Keya ibie ing tapat a kapurian. Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang daraptan. Kulisak yang matula king Dios ning meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ning meto yatu. Ding atyu king yatu, keka samba la, daralit kapurian para keka, at kekang lagyu yang purian da. Meko keni at lawan yu ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutad ding tau. Kulisak yang matula king Dios ning meto yatu. Kulisak yang matula dayat malat keya yang pepamalan. Inya mekalakad la libutad na, tau kekatamung pipumpunan. Mesaya tamu uli niting keyang depatan. Ya ing mag-aring mitmung kayupayan king kapilan pa man. Kulisak yang matula king Dios ning meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ning meto yatu. Ikong sablang ating takut king Dios, meko keni at makiramdam kayu. Ibalita ku kekayu ing sablang depatan na kanaku. Purian ya ing Dios, uling kakung dalangin, e na tinggian, at lugud nang e kukupas, kaku e na kelingwan. Kulisak yang matula king Dios ning meto yatu. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Samban ye i Kristo king mabilug yung pusu at kilalanan yeng anting Ginu. Manatili kayu sanang makasadyang makibat karing taung mangutang tungkul king kapanayan ning kapayapan a atyu kekayu ngan. Ibie yu sana king mitmung ganaka at kagalangan. Ingatan yung malinis ing kekayung konsensya, ban kanita, potang lilibakan da kayu detang maglibak king mayap yung panugali, antimong talasuyu nang Kristo. Ilang dili ra, dumine la king sablang panyabian da laban kekayu. At nung burian ning Dios ing dumalan kayung kasakitan, masanting a e palak ing dumalan kasakitan, uli ning pamanyapat yung mayap, kesa king pamanyapat yung marok. Uling i Kristo mismu, mete ya para karing kekayung kasalanan, misan mu at para king kapilan pa man. Ing taung banal, para karing makasalanan, ban kanita, akwa na katamung ilapit king Dios. Pete re ing keyang katawan, dapot sinubli yang mebie anting taung espiritual. Ing amanu ning Ginu. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, "Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la ring utus ku. Manyawad ku king Ibpa, at dinan na kayung talasaup a akayabe yu kapilan man. Ya ing Espiritu ning katutuan, a e na atanggap ning yatu, uling e ne akakit iti at e ne balu. Dapot ikayu, balu ye, uling akayabe ye, at manuknangan ya kekayu. E ra ko lakuan magdili-dili, mibalik ku kekayu. Saguli na mu at e na naku akit ning yatu, dapot ikayu akit yu ku, uling mabie ku, ikayu man mie kayu. Abalu yu king aldo ita, king atyu ku king Ibpa, at ikayu atyu kayu kanaku, nung makananu kung atyu kekayu. Ing tatanggap karing utus ku at tutuparan deti, ya ing malugud kanaku. At luguran neng Ibpa ku itang malugud kanaku. Luguran ke at ipakilala ku kaya ing kanakung sarili." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. At kumusta kayu pu? Pati pu reng dakal manalbe kekatamu king live streaming a iti. Sana pu masaya kayu at masalese kayabe da ring kekong familia. Balaku pu yari na iting kekatamung panga-quarantine. Anya, memalbas na ku. Malinis ku ngeni. Anya nga balu kung ali pa pala, miyalilan ya mung modified enhanced community quarantine. So, makanyan pa rin pu, require tamung mag-face mask kayu neng lulub ko pisamban, respetuan ing social distancing, at mag-alcohol kayu gamat bayu ko munta keti. Okay. Munta tamu pung tambing keng ebanghelyu. Ating metung pisasabian keng ebanghelyu, sawata na pu kanini, gasgas ne, pamikalugud na naman ing anyadua na ning Ginu. Pamuklat na, pangwakas na ning ebanghelyu, nung kaluguran yu ku, tutuparan yu reng utus ku. Itang tutupad karing utus ku, yang malugud kanaku, luguran neng Ibpa ku, at aku man luguran ke ya naman. Lugud. Nung atin pung metung amanung e ku na buring pisasabian, sawa na ku, uling gasgas ne, wa pin ing temang lugud. Ala na pung aliwang amanu keng ebanghelyu na abusadu, megamit, e ta aintindian, mialiwa kabaldugan, e ta talaga lubus a balu, nune ing amanung lugud. Anya e ke pu buring pisasabian, metung pa, nang balu ku keng lugud. Ala na ku man asawa at e ku makiasawa. Ala ku naman anak, bista man dakal magtsismis, atin ku kanung anak. Ala pu, Tutu man. Pero mika-girlfriend ku pu, 10 la, e naman agnan-agnan, mga atlu balung banua itang makalwal ku. Biru mu pu. Aliwa pu iting pisasabian. So, nanu pung intindi ku, lawe ku, kaniting lugud? Makananu tayang ayaus tutung lugud? At nanung anyadua na ning talagang tutung malalam a lugud? Basi mu pu ini kareng ababasa ku, keng akakit ku kekayu, ampo keng apipigunam ku king Ginu tang Jesucristo, na yang panibatan ning talagang tutu ampong alang anggang lugud. So, nanu ya ing tune lugud? Adua mu pung bage. Mumuna ini, ing tune lugud, e ya manaya o e isipan nanung akua na. Nune ing tune lugud, parati nang isipan nanu pang agyu nang ibie karing kaluguran na. Ulitan ke pu. Ing tune lugud, e naman isipan nanung akua na karing kaluguran na. Nune nanu pang aibie na karing kayang kaluguran. Nung isipan mu nanung akua mu kening kaluguran mu, e pu tune lugud ita. Lugud yang congressman o senador ita. Namimisip nanung akua da kekatamu, ketang ditak babie da kekatamu. Nanung pwede ta pang ibie karing kaluguran tamu? Ini pu ing tune lugud. Minsan pu kakwentuhan ke ing kapatad a pari na makadestinu keng retirement house mi. Ing retirement house mi, karin mi la pu sisesen deng makatua ming paring kapatad o reng retired priest na. Ngana nining paring anak na mi-assign karin, "Among," ngana kanaku, "mas buri ku yata king parokya. Keng parokya deng tau didinan da ku. Magobra la para kanaku. Pamintuan da ku. Keting retirement house, ali. Sasabianan da ku reng matuang pari, utus da ku, pagawa lang makanyan, pagawa deng makanini kanaku. Pero manatili ku keti, uli na ning lugud ku karing makatua tang kapatad." Ita pu ing tune lugud para kanaku. Ali nanung akua mu karing tau, nune nanung pwede mung ibie karing kaluguran. Nung kutnan da ko pu alimbawa, ikayung talasawa keti, nanung akua yu neng pamipi yu reng anak yu? Nanung akua yu neng paglutu yu reng katubale yu? O neng pagsilbian ye ing asawa yu? Suswelduan da kayu? Ali. Baka lapastanganan pa ing babie da kekayu. Baka e la man mamintu kekayu. Pero patuluy tang susuyu magobra karela. Ali uling atin tang akua karela. Uling atin tang tune lugud na darake karela. Atin ta pang lugud na pwedeng pakit karela. Neng kai pu mangapakaili ku, potang matutuksu kung isipan ku, mapayatang mig-congressman na ku mu, mapayatang mig-mayor na ku mu, baka makwalta na ku ngeni, milyonaryu o bilyonaryu, dakal ku pa akua. Pero, obat manatili kung pari? Ali uling atin kung akua, Lalung-lalu na ngening coronavirus, ala ku man akakuang kolekta kekayu. Ali, pero uling atin kung pwedeng ibie kekayu, uling kaluguran da kayu. Tutu pu ita. Lalung-lalu na ngening coronavirus ikit ku, anggang ala kung akwa, abay, karakal ku pwedeng ibie, keng pamag-gardening, keng relief goods, keng pamagmisa ku aldo-aldo para kekayu, atin ku pang pwedeng ibahagi kekayu. Ali uling atin kung ibie, pero uling ing Ginu dakal ya babie kekatamu, e man manayang kapalit, nune uling atin yang idakeng dakal a lugud para kekatamu. Amen? Amen. Kadua pu, ing tune lugud, e na lalon makananu yang tabili, nune pagaralan na at pagsikapan na, makananu yang manatiling tapat at asadsad ne ing lugud na karing kayang kaluguran. True love does not try to find out how to let go. Ing true love tries to keep itself faithful king kayang kaluguran. Atin ku pung metung kakaluguran minsan, bayu la pang miasawa, anyang ma-stroke ya ining asawa nang lalaki. Mebaldadu ya, e ne migalo, at kailangan ne pang pakanan ampong imuan ampong diluan. Minsan ngana ning lalaki kening asawa nang babai, melunus ya. "Sweetheart," ngana, "okay mu nung lakwan mu ku. Pwede mu na kung lakwan, ala na kung silbi, e na ku makalakad. Bibie ku ne ing kalayaan mu. Manintun kang aliwa, itang makasuyu ampon makalugud keka. Aintindian ku, lakwan mu na ku, pwede na ku kanini," ngana. Pero tinutul ya pu ing babai, ngana, "Sweetheart," ngana, "minsan sinumpa kung luguran da ka anggang kamatayan. Nung e ke agyung tangwanan itang pengaku kung ita keka, nanu pa kayang agyu kung harapan ampong tangwanan? Liguran da ka kanita, paburen mung isadsad da ka. Maski pa didiluan da na ka mu ampon pakanan, manatili da kang kaluguran anggang angga." Ita pu ing tune lugud. Lon yu ne mu pu ing sarili yu. Pilan kekatamu keti ning 17 years na kong talasawa, 20 years, 30 years, at maski makananu, anggang magkasakit kayu, anggang mamroblema, sasadsad ye pa rin ing asawa yu. Uli na ning tune at tutung lugud yu king metung at metung. Aku pu, aminan ku, kumpisal ku kekayu. Dakal penandit sinabi ku na king Ginu. Dakal penandit, bisa na kung sumuku. "Ginu, e ku na agyu, angga na ku keni, lumual na ku, e na ku pwede. Sorry, bye-bye." Pero anggang magpaalam ku pung makanyan king Apung Ginu, ing Apung Ginu e na ku bibili. Tapat ya pa rin kanaku, anggang magwala na ku, anggang mawawala ku. Ing Dios e ne binili, minsan mengaku ya, pari ka kapilan man, manatili da kang kaluguran anggaman king alang angga. Manatili ku pung tapat, e uling tapat ku, manatili kung tapat, uling tapat ya ing Dios kanaku. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Minsan pu, simpling aldo, bayu ku magmisa, tipan na ku sa bayu magmisa, inaus na ku ning sekretarya tamu, i Atching Dines, ngana, "Amo," ngana, "ating metung lalaki keni, buri na ka kanung akit at akasabi." Isipan ku, magmisa na, oras na. So sabi ku kang Dines, "Ali na nga mu, magmisa na ku." Tsaka isipan ku pu, "Ah, pota magpalimus ya mu, pota papasaup ya mu." So, e ku ne pu sana buring kuldasan. O ne ngana ning sekretarya, "Makulit ya mung anggang akit na ka mu kanu." So, pegbigyan ke pu, tinipa ku. Kayakit ku keni kaya, akilala ke pa pu. Metung yang dating parokyano ku, karing dating sasakupan ku. "Kumusta ka?" yaku. "Amo," ngana, "bat ku kanini karenggang pisamban delanan ku, at penikuanan kung ika ing tauli kung diling akit. Buri da kang daramdaman, so pwede ya mung anggang i-bless mu ku mu. I-bless mu ku rugu," ngana. So, dela ke pu keni pisamban, at bawal man, pinatung ke ing gamat ku keng buntuk na, at megumpisa keng penalangin. Kabang panalangin ke pu, dimdam keng mengalgal at megumpisang kinyak. "Nang problema mu?" ngaku kaya. "Amo," ngana, "pangadi mu ku. Maybug yang misalbag ngeni ing familia ku. Maybug yang masira ing familia ku." Binindisyunan ke pu. At saka, memaligwa na ing meko, uling balu na magmisa ku. Kalako na pu, mibalik ku keni pisamban, siniklaud ku, at penalangin keng pasibayu. Bayu ku pu menalangin, asabi ku keng sarili ku, "Ginu, salamat pu at pari ku pa. Salamat pu, pepanitilian mu kung metung a pari anggaman ngeni. At salamat pu ketang kakaluguran kung ita, anggang mamroblema ya, atin ya pa rin familiang ausan na. Atin ya pa rin familia." Atin ku pung abasa minsan ngana, "Hanggat e ka tutung lulugud, e ka pa tutung mabibie." Hanggat e ka tutung lulugud. Itang lulugud ala kang panayan, nue ikang babie. Itang lulugud panikuanan mung isadsad me anggang masakit. Hanggat e ka pa tutung lulugud, e ka pa tutung mabibie. Ibie ku ne pu ing assignment ngeni. Kauli yu pu bale, arapan yu reng katubale yu, arapan yu reng asawa yu, arapan yu reng anak yu. Pati na pu reng sese yu, arapan yu la. At sabian yung banayad at tutu karela, "I love you very dearly." Ikayu man pu, kaluguran da kayung tutu. Ipasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli la mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Tahimik tala pu ngening idaun at ipanalangin king Dios Ibpa reng sablang taung kaluguran tamu, reng taung malapit kekatamu, reng taung kaluguran tamu, pati na pu ring gang malugud kekatamu, lalung-lalu na reng familia tamu at ding anak tamu, reng taung meging bahagi na ning bie tamu, reng taung talagang malapit keng pusu tamu. Pati na pu retang lagyung mebanggit nandin karing karelang kekatamung intention, pati na pu reng dakal a lagyung papapangadi da ring kekatamung tutuki king live streaming. Karing egana-ganang panalangin tamu, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, bendisyunan yu ngan pu reng gang taung malugud kekami, lalung-lalu na reng kaluguran mi. Minsan inaus mu kami king lugud, papanitilian mu ke sanang mikakalugud, kambe nang Kristo a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasiplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mo reting kekaming panalangin at ain. Gawan mong karapat-dapat karing kekang sakramentu ning lugud, at kapamilatan na ning pamagkalub mu king kapatawaran kekami. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Kaya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamag-ari ning pamakasala mepupus ne. Ing mipahamak a yatu, mirinan yang bayung bie. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ring Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Ami atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami pamuri mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, ding pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan pu. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin da pu ring atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap king banal a komunyon. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Para pu king banal a komunyon, e na ko pu mamako karing lugar yu, deng EMDC, ila na mu pung lumapit nung nukarin kayu. Batang e midikit-dikit at e ta siksikan keng pila. Salamat pu. Ditak mu pung kapabaluan, ngeni pung atyu tana keng modified enhanced community quarantine. Deng misa tamu pu ilang makatuki. Neng Lunis pu, panupaya yu, painawa ku pa mu pu, ala tamung misa neng Lunis. Kalupa na pu ning dati. I-reserba tayu pu ita bayang mipainawa iting pisamban tamu, ba tang mipainawa. Martis pu ampong Huwebes, deng misa tamu, alas 6 ning abak. Den pung misang Miyerkules ampong Biyernes, alas 6 ning bengi. Atin la pung live streaming deni. Ing Sabadung anticipated Mass, alas 5 ya pu ning gatpanapun, ya namu ing misa tamung English, ing Sabadung anticipated Mass. Domingo pu, kabang atyu tamu king modified enhanced quarantine, deng misa tamu pu alas 6 ampong alas 9 la mu. Ala pa rin pung binyag, panupaya yu, alang kasal, ala pung misang mete. Nung kailangan yu kung bendisyunan la ring miyangu bie yu, ausan yu na ku mu pu at akung munta karing pibale-bale yu, ba kung abendisyunan. Okay? So, angga mu pung mapupus ini keng May 31, kaybat na nita, lon tamu, makananu yang pasibayu ing schedule tamu pu. So, dakal a dakal pung salamat king pamantabe yu, king panalangin yu, at maski makananu misasadsad tamu, at ala ta pang sakit anggaman ngeni. Dakal pung salamat kekayu. At patuloy ta pu sanang mimiwas. Parating mag-face mask, e mu keni pisamban, social distancing, respetuan taya pu, pati ing mag-alcohol bayu ta lungub keti pisamban. Deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad tamu. At mayap a oras pu karing Barangay San Nicolas de Tolentino, king pamagdaun da pu king banal a misa kaniting kafiesta na ning karelang patulunan, San Nicolas de Tolentino. At para pu karing mialiwa tamung intention, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Nicolas de Tolentino, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. E na ko pu kailangan pakpak. E ta na pu papalakpak. Sige pu, mayap a abak pu kekayu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi.